Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ʻo e fakatapua, kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ko e fakamālō mo fakafofongaʻi atu ʻa e Sea, Faifekau Pitasoni Fonua, pehē ki he toenga ʻo e kulupu Haʻape Mata mei Langi ʻo Kileni ʻInesi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku mafimafi mo tuʻuloa. Fakamālō ki he Puleʻanga Nuʻusila he kei tuku mai faingamālie. ʻE hā ai pē hota ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa, ʻi he puleʻanga ʻoku ta fononga pilikimi ai. Fakamālō ki he Potungāue ʻa e Kakai Pasifika, Ministry of Pacific People, ʻi hoʻomou tokoni ke kei lava ai pē ʻo fakahoko e polokalama ni online. Fakamālō ki he haʻa taki lotu, ki he ngaahi ako lelei fakalaumālie ne mou fai ʻaki siʻomau fakakelesi. Fakamālō ki he kau fakaafe kotoa ne mou siʻi tali e fakaafe ʻo e uike mahuʻinga ko eni. Fakamālō ki he kau mēmipa kotoa ne mou fua e fatongia ʻo e uike, he ne hangē pē ʻoku ʻikai ke fai ha lockdown hoʻomou hā mai ke laumālie lelei pē. Fakamālō foki ki he kau mēmipa kotoa ne mou poupou mai ki hotau uike, pehē foki ki he Sola mo e Vūlangi ne mou afea mai e loto fale ni. Fakamālō foki ki he kōmiti ngāue, Faifekau Richard Takapautolo, pehē kia Maria Meredith, Leonie Fifita, pea mo e Tīkoni Falanisesa Foka, pehē foki Nicholas Meredith. Kātaki kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe ngalo, fakamolemole. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, tuʻa ʻofa atu, ʻOlivia.